Ajawui khamataiya paobing. Manipur tampakshong Tangkhulnaoli tukkakhui kala Rongmeinao khanili kachipat shokta Meiteinaona Nagali yankasaiwui ningkakharik khangashar marmei haira. Imphal West shong khangakapli mi khani thihaira, kathum sāzahaira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Chungsangla Jajo ina pāmida lei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Bishnupur District li Rongmeinao khanili shaokhami kala ot ngapon kathui shokta authority na yangsang khavai ngakao haira. Noney District wui mi khani Gangjilung Rongmei kala Jinganglung Malangmeili khutlai kasing mi tharuk shikhana Moirang oil pump pamwui eina tukkakhuina. Otshot chi tarik 9da 9 ngazin pung 5:30li kashokna. Anili mik romphinmida Ningthoukhong khu Khunao shong khuivai. Chili anina identity hāngda Aadhaar card chitheilala Kukinaona kaji phenda marlak eina shaomi haowa. Athumna naomei kaplaga khamashung mahāngkha sāthat haora da khamachitla sai. Rekhareklaga anina Kukibingli ngachonna kaji hāngshok ngasak khavai sāya chi. Khutlai kasing mibing chi Arambai Tenggolwui mina da ningmaong chida lei. Zingkum 38 Gangjilung Rongmei hi Khoupum Sadudai khuwui mina. Zingkum 98 Jinganglung Malangmeina Bitang Laphokwui mina. Rongmeinao khani chi tarik 9da 8 thang Khoupumwui eina Moirang kashokna. Tata Euro truck akha Ganglung Part 4 li shoihaida chi Shaktiman truck eina ngakhun shoka. Tata truck chi Moirang khuivālaga semkhavai Ibungo workshop li haimi haowa. Ngayā chi ani Rajan kaho Moirangwui mi akha chili ngasāmkhuiya. Shaktiman truck chila phonda semkapai semkhuilaga Moirang oil pump li thaora khuilaga Khoupum hanung haora da leikasāna. Moirang oil pump li thaora thaikhuida leilaga gun point eina rātukkakhuina chi. Mibing china aniwui Shaktiman truck lupā 40,000 manwui diesel barrel khani, Jinganglung Malangmeiwui lupā 5,000 kala lupā 23,900 kada chainsaw kathar ngapon thuihaowa. Gangjilung Rongmeiwui eina lupā 16,000, Shaktiman axle akha, side gear khani, bull gear akha, bearing mati hikathā hila ngapon thuihaowa. Anili UNLF wui cadres na rākankhuida Ningthoukhong khu Khunaowui eina Imphal khungmida anili ngayā pung 9li chihomi haowa. Otshotwui kashok kazang hāngda khalei hi victim khani china UNC li mikasang athishurda kahāngna. Maram hi United Naga Council, UNC, Manipur wui Working Committee Convener li report mida pheikar khuimi khavai anina ngakao haira. UNC na tharā thangwui alungli action khuikapai khuimi khavai ngakao haira. UNC na khangayi action makhuiakha Meitei hi friendly community na da makhuila local mibing khalattana sākapai sāhaora da hāng haira. Otshot chili Zeliangrong Students Union Manipur na marlak eina makhamayā shokta sorkarna pheikar khuikhavai pohaira. Shokta khalei hi mikzangmida Naga Long saikoranala khokkha sāda Imphal West li marlak eina naomei khangakapli mi khani thisang haira, kathum sāza haira. Otshot hi Kangpokpi Leiret Ngalem Imphal West District li khalei Gadangban kala Koutruk pamli kashokna chi. Official pao athishurda khangakap chi tarik 30 ngashun pung 2:30li haophoklaga pung 2:03 ngakapvāya chi. Mawon sākahai chi Bishnupur District wui zingkum 25 Meishnam Khaba kala Imphal East wui zingkum 33 Nongthombam Michael hoya. Kathingun Region Institute of Medical Sciences li khuivā haira. Sāzakahaili BJP wui former Manipur Youth President Barish Sharma la zanga chidalei. Mi sākathat chiwui mashun bichar kapo Joint Action Committee Against the Brutal Murder of Meisnam Khaba Ibomcha kala Koutruk Village Volunteer Force na CM li memorandum misang haira. Kuki militants wui suspension of operation abrogate sāmilu kala village volunteer Meisnam Khaba li sākathat khayonabingli tandi milu kaji poda sorkarli pung 48 atam mihaira. JAC na kapo chi mamirangkha eina tangda Khaba wui kathingun mangatangkhuimara jihaira. JAC china Chief Minister li memorandum misangda State Security Forces kashungda haikhami kathākwui lungli NRC implement kasā, Meisnam Khaba shi shimkhurli ex gratia khami kala sorkar otpam khami, Koutruk pamwui eina 22 Assam Rifles khuithuimi khavai kapo hila zangdalei. Poda khaleibing chi masāmiakha marlak kahai democratic agitation haophokra da JAC china hāngmathinmihaira. Imphal shong Tangkhulnaoli kidnap kasā otshotli Tangkhul Katamnao Long Imphal TKLI nala condemn sāhaira. Pungbanao zingkum 19 Tamreingam Shithungli tarik 29 thang tukthui kahaina, kala chithang police na vākankhuiya. Chingmi Shithungwui naomayara Tamreingam hi Liberal College Imphal li second semester li tamda khaleina chi. TKLI na kapikashok athishurda ali Mantripukhri Imphal li khutlai khangathān mibingna tukkakhuina. Ngashun shong Tamreingamna ngasotnao akhali ngasoda scholarship apply sākhavai college vāhaokida zatkasāli kashokna. Imphal East wui eina tukthuihai kasā chi police na Imphal West Kangchup pamli horthang ngazin vākankakhuina. Otshot hili Tangkhul Mayar Ngala Long nala condemn kasā shokta State Police Force na yangsangmilala rescue mission akhon mashoklākla sāda khayonabingwui maram mahāngmithuwa da hāngda lei. TKLI na victim wui shimkhurli khanang khangarum phongshokda law enforcement agencies na kathak alungli investigation sākapai saikora sāmikhavai pohaira. Victim wui shimkhur safe sāda haimikhavai kala khayonabingli mashun bichar sāmikhavai TKLI na ngakaohaira. Micham miram makhaning otsak masāla leikashi chingri kahai ngayao ngasakthusā da Long china state wui yaruili hāngchiphuna. Victim shiwui eina pao samkaphang athishurda Tamreingamli tukkathui chi Meiteinao mi phangāna. Athum kaikha khutlai pistol singlaga tukkathuina. Ngazin shim mungmada avavana phone kasāli mibing china singkada lupā lakh 1 poya chi. Mamirarmara da kahāng eina nao chili kum 5wui thili theinaora da machitlaga haihaowa chi. Tamreingamli Imphal West Kangchup pamli thānkhavā chi shipai uniform sari shaksāsera kala ali ngaso kapam atamli kachipat mashokmana chi. Ali tuknar kasā apam chiwui ngalemli Meitei shipai camp la leiya da hānga. Ukhrul Mini Secretariat li khangachei khuirāda mathā kasang leihaira. Ukhrul District wui Deputy Commissioner Office khalei Mini Secretariat Complex wui azing alungli awon yamkui ngarum kasang eina ngasoda khangachei kachungkha khuirāhaira. Horlāk kahai machu ngatatei kaji awonna chipemda lingkahai ayar saikorali machu shoklāk kahai ngalung khorvā kahai kala complex wui zingtun shong thingrong kala steel railing eina ngavei phinna. Chili ngasoda yar kasābingna wali themlāk eina amayek sangda ngashanwui khamathā mikli khangayam samphangsaka. Awon yamkui china DC office pam chi ningshokmei khangasak eina ngasoda office li khaung khavābingli ningtari kahai leingasak kapai apam akha ngasā ngasak khangaiwui ningchuk eina haokaphokna da DC Gengo Zuringla-na hānga. Ningshoklāk eina sākhavai machukda Mini Secretariat shimwui kai kahai tiles bing chila mahorhaila shichinkhuida tiles kai kahaibing chi chānsangda yamkui chili vāzang khavai shongfanao semkhuihaira. Yaruibingna yamkui chili ngasāmkakhui kala leishiri eina pamkakhui apam ngasā khavai kala chiwui kathar chi mathāda haimi khavaila DC china hāngsanga. Yaruina DC campus li khamakhao hortā phāphā kajila ngasāmhaora da kachihān DC Zuringla-na hāngsanga. Darkar kasā resources leiakha mathākhamei, mathāmei khavai kasā chi Mini Secretariat Complex saikora vāza khavai machukda lei da hānga. Gengo Zuringla-na achon tammi kala amei thanshokli awon khamili kala lingkasangli sharuk khuikhami kala aniwui voluntary service wui vang ningkashi phongkashoka. Ukhrul Mini Secretariat azak khangachei hina yarui kachungkhali rākhangasak kala khangayan sāda ama khanam kathei samphangda lei chi. Khangachei khuirā kahai chi social media li ngayaoda lei kala yaruina awon yamkui kasemwui ot ngarut thankhami DC li ningkashi mayākhangai phongshokda lei. Ukhrul Autonomous District Council wui mi kathum BJP li vāzanghaira. Ukhrul ADC wui ex-chairman Yaronshong Ngalung, ADC Ukhrul Executive Member Ramshang Kabudang kala Member RS Ngaranchuy Ray athumna Bharatiya Janata Party li zanghaira. Pao hi CM Birenna phongshokda athumna Prime Minister Narendra Modi wui kathānli shitkasang leida BJP li zanghaira da kapishoka. Biren ningsoda state wui BJP President Sharda Devi nala member katharabing chili lumlāk kahai welcome mihaira. BJP wui azingli athumna yaruili chikat khami kala khangashit khami mathālāk eina leida otram ngathara kaji shitsanga da Biren hāngsanga. Tangkhul ngaleili leida khalei khanuithotbingwui talent li katom khami apong sāda Tangkhul's Got Talent rungmi khavai ngarānhaira. Tangkhul's Got Talent hi Manipur's Got Talent wui director Norbert Khayina thānda machuk kashokna. Manipur ngalei hi rot khamarat leihaokida Manipur's Got Talent state level Masāvāpaithu. Chieina Tangkhul ngaleili leida khalei khanuithot talent hi akha khalei hi shivamna haoda athumli platform mikhavai kala promote sākhavai Tangkhul's Got Talent hi haokaphokna da Norbert Khayina hāng. Ato aze Zingsho Zingtunwui talent hi promote sākhavai talent hunt haokaphokna. Yaruina khanuithot kasem kala athumwui career kaphāli katom mida area katongawui eina laa, dance, magic, art, ichichāna sākathei talent chitheikhavai chihorāmilu da khangahot sāda lei. Tangkhul's Got Talent khayuiyali lupā lakh akha kakhaneli thing hangphangā kala kakathumali thing maku sāman leimira jida lei. Ngahān chiwui form Mazui Cafe Phungreitang Ukhrulli samphangpaira. Marun February tarik makuna form mikasang khanaowa zimiksho ngasāra. Tangkhul's Got Talent wui audition kachāng hiwui tarik makuda shini thang Mazui Theatre li sāra. Hakka Village Level Federation, VLF wui khare Foundation Day eina Annual General Meeting pamhaira. Rani chi Manipur State Rural Livelihood Mission, Rural Department and Panchayat Raj na katom mida Jahon tarik 5 thang Chatong Khuwui Community Hall li khuikai. Kazip chili Kamjong District Horticulture Office wui Agri Officer Thuimiya Kashungna ramnaobingwui farmers bing horticulture eina reikasang hakkasang khuirā kapai maramli matuimi. Kamjong MSRLM District in Charge Prem Kazingmeina khamatuili khaungli Self Help Group wui mangā eina yaruirin nansinrinli khangachei khuikharā maram hāngsanga. Kazip chili SHGs, VLF kathānabing, village authorities, farmers zangda mi 85 vāzanga. MSRLM Block Resource Trainer Shaiza Napoleon na khamatuili kahāng, Chatong Khuli SHGs chiko lei. Chiwui ngachaili SHGs phangāna grant kala bank loan samphangda 2022 eina 23 kum financial assistance lupā lakh makuda chishat shikha samphanghaira. Hakka VLF Rani chiwui stationery kala kankhana ot ngarānkhamiwui vang Napoleon Shaizana Institute of Cooperative Management Imphal lila ningkashi phongshoka. Kuki-Zo volunteers na Tangkhul social activist li phongshar kahai khamachit khamili Tangkhul Mayar Ngala Long Tangents Youth Council na makhamayā phongshok haira. Tharao tarik 16 thang Kuki-Zo volunteers na Tangkhul social activist Ashang Kasarli khamachit chithi social media li phongda long china maringkaphā ngavao haira. Chithi china Tangkhul Naga tribe wui aming rot khamaratli ngakhun sangda Tangkhulnaobingna Ashangli mahāngmachin akha awui tungli action parki kaji eina khamachitna chi. Social media li khamathā ara eina ngaphat ngayei khuikāda khangachee maleila theikakhui phongshok kapaina kaji hāngda Kuki-Zo volunteers na machit eina sāda khalei acham aram chili Tangkhul Youth Council na makhamayā phongshok. Tangkhul Naga miphuli hikathā khamachit yangkashi otsak kasā hi mamayālākmara da long china hāngsanga. Naga eina Kuki-Zo chingri eina pānrum khavai wui darkar kasā phaningda social media li ngayaolāk eina leida khalei chithi chi withdraw sākhavai hānghaira. Poi Shaksho Luira Phanit Culture Day mayon haira. Ngashanwui khamathā aman kasak khamayon rani chili Duna Dao MCS, ADM, Jessami SDO Chingai Hanyo Luk Rungsung, SDC Ukhrul kala Raimei Jangmei SDC BO athumna khayao sāda vāzanga. Duna Daona ngashan phākhariwui kankhana maramli kasatsangda apam chiwui SDO sāda ana culture preservation li katom mira kaji tuimiya. Hanyo Luk Rungsung SDC Ukhrulna khamatuili ngashan mashimān khavai khanuithotli mita khamaron, ot ngarut khuikhami khu chiwui khararnaobingli mayākhangai phongshoka. Poi khuna Luira Phanit maholāk eina rungkhamiwui vang Raimei Jangmeina masotmida ngashan eina Vareshirin chashun eina leida khalei theikhuiya chi. Luira Phanit hina khokkha kasāli kakatom ithumwui machut chitheida yaruina ngashanli maikhayā theikhui khangasak nitrei ngasaiya da Reverend Ramting Alungnao, Poiwui local pastor na hāngsanga. Manipurli hiyākha kachot kachāng shokta leilakha sorkarna Lok Sabha election wui khangarānli ningkasangwui vang Lamyanba Irawat Memorial Integrated Trust, LIMIT na makhamayā panglāk eina shokhaira. LIMIT na kahāng authorities bingwui otsak hina Manipurwui vang phākhavai kasāli maningsang khami chitheiya. Zingkum 15 kāda makupsangla khalei Manipurwui issues kachāng 15wui alungli kupsangmira da PM Modi na rida State Assembly election wui vang khaungli yaruili tui mihai kasā trust china phaningungda Modiwui chānphor chiwui ningrin Meitei community li sāzak kapai khalei theikhuiya chi. LIMIT na sorkarwui ot makashokli condemn sāda hiran kharot marat rākahai hiwui maram sorkarli phenhaira. State wui maram hi address sākhavai, ajawui tarik 15wui alungli state government na Prime Minister li Manipur li hounglu da LIMIT na demand sāhaira. State sorkarna Modi li mahoung akha LIMIT volunteers bing Manipur yaruiwui kakatom zangda Delhi kada National Capital li movement kahaophok haora jihaira. Tarik 15 eina tangda ngarailaga Manipur li Modi maung akha tarik 15 thang Delhi li kada National Capital li kanamkhavai atam kharā tharan apam ngatateidali pamda khalei Meiteinaobingna katom milu kajila LIMIT na hāngsanga. Sorkarna 13 Finance Commission wui member mati kapangsang haira. 16 Finance Commission SFC hina centre wui tax revenue states ngatateidali kathāda ngayarmira khala kaji yekshokki kajina. Hāngda khalei hi financial year 2027 wui eina haophoklaga zatvāki kaji zingkum phangāwui vangna. Hiwui alungli states bingli sorkarwui ungkazang kathāda khayeimira khala kaji SDC na apong chitheimira. Ajakum khayon kachāng sorkarna NITI Aayog wui former Vice Chairperson Arvind Panagariya li SFC thānkhavai kapangsanga. Ajawui hili 16 Finance Commission member mati kapangsang haira, chiwui ngachaili full time member kathum zanga. Gazetted notification athishurda 15 Finance Commission wui member sākazā former Expenditure Secretary A.N. Jha, Department of Expenditure wui former Special Secretary Annie George Mathew kala Artha Global wui Executive Director Niranjan Rajadhyaksha athumli SFC wui full time member sāda kapangsang haira. State Bank of India wui Group Chief Economic Advisor Soumya Kanti Ghosh li Commission wui part time member sāda kapangsang haira. Revenue khayei khami eina ngasoda SFC na states bingwui financing local bodies wui system phāmeikhavaila hāngmira. Commission china national kala state disaster management funds la review sāra. Hospitality kala aviation luiyamli ot sākhavai worshim R&T Institute of Aviation and Hospitality wui branch New Delhi lila shohaira. Institute china air hostess, ground staff kala hospitality wui training kachāng matiwui miya. Paomi kharā athishurda institute chiwui eina tamkakhui candidates 300 lāngda reputed airlines kala corporate sectors li placement samphang haira. Shokda khalei situation li saklāk eina khuida institute chiwui New Delhi branch china phākhamei job opportunities kala exposure mathākhamei mikhavai sāra da hānga. R&T Institute of Aviation and Hospitality na free one-way flight to New Delhi, free 30 days accommodation and fooding, full job placement assistance mira jidalei. New Delhi branch wui direct admission haophok haira, online admission la sāpaiya. 11 batch wui vang ningkasangbingna Imphal lila New Delhi branch lila zangpaira. Phone number 7005970470 maningakha 8800981793 li ngahānpaira. Institution chiwui head office Singjamei Yumnam Leikai Imphal lila vāngathingkhuipaira. Latluida aja khamataiya paobing. Manipur tampakshong Tangkhulnaoli tukkakhui kala Rongmeinao khanili kachipat shokta Meiteinaona Nagali yankasaiwui ningkakharik khangashar marmei haira. Imphal West shong khangakapli mi khani thihaira, kathum sāzāhaira. Ajawui pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei ithum saikorali khamahaiya zimiksho sāseranu.